No missä nyt kaivo makkat siis? Missä nyt kaivo makkat siis? Ah niin. Miks sä selle palli sinna kraavi leid? Kas on ees sul või? Kas on ees sul või? Kas see on ees sul või? Aga võta siis kahe käega kinni ja kanguta. Jah, niimoodi, jah. Nii, jah. Tõmba tee peale, siis ta ei ole sul ees enam. Ei tule või? Võta sealt otsast, vaata, sealt saad kinni võtta, sealt saad tõmmata. Näed, saidki kätte. Kas sa minu kinnaste peal pead käima, jah? Kas sa pead minu kinnaste peal käima? Kas sa pead minu kinnaste peal käima? Kas sa nüüd said selle kakka ära visatud või? Seal on veel kakat või? Kõik või? Jaa. No. Kördil mõtled või? Ma täna küll sinna ei lähe, seal on palju lund. Kuule, aga teeme siin muid töid. Paneme asjad kokku ja lähme kelguga kodupoole.